Karbi Anglong Autonomous Council MAC election mate Kilik arni kepangdak pontanglo laki nonang keleji vosi ka tiklu ni phai nerkep ada porphai troksi ra achitimpen arni kangsam porphai kira achitiman vote jokpon lopo Sonsi Assam Election Commission himpen kepangdak alolong ke jongpon laki notification isuji laki aru chiklu ni phai krihini making of nomination laki aru chiklu ni phai inko rakethom ke padu simate last scrutiny nomination laki aru chiklu ni phai inko rapli ke padu simate last date withdrawal of candidate mate Kilik kedan nundelo pu ke pangdak laki aru chiklu ni phai inko rapli nomination alu ke joklim aputha ke pangdak ponji laki aru chiklu ni phai inko rapli lapen vote ke jok ji lake bosika chiklu ni phai nerke jongsi pinya ka sik sak dokok mte ripul thuji ani lake bosika chiklu ni phai kep ani hello vote ke lakha ponji lake bosika chiklu ni phai krehini hello pusi pangdak pon news desk report news 24 Karbi Anglong